Diphu LAC candidate Bidya Sing Engleng aphan Binapani polling station, Binapani water tank adung along vote kerek amei padopon. Honthe meme BJP klembangphu atum Congress aposter ketar abangphu atum aphan katengkhengdun. Monsing Timung leadership. Aru Chokihola angkang Herheri Merabheti Panjan along BJP atum pen vote kerek amei padopon. Rongmongve havar along APHLC asong atum vote kerek amei kangni. Chokihola Sangtilangso IB adunghet along Samagra Shiksha Abhiyan asaikam atum kaprek kaprek akeso langponbom. Langlokso havar along CEM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Sing Bey kahumridam. Japralangso Nehru Pathu Aklam along KSA lapen prekjam asong atum chepatirpipon pen lakha 17 Bokajan Congress a-candidate Roton Ingti aphan karcho. Kardom, pini Prime Time thanbangpi neli Malin Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. BJP asong pen kachetoidun Diphu LAC candidate Bidya Sing Engleng aphan Binapani polling station, Binapani water tank adung along vote kerek amei padopon. Vote kerek amei along aluhi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang, manpeng aluhi pen BJP East Karbi Anglong District Committee meiphu Dhonsing Teron, Ward number 4, Ward Commissioner Diganta Gogoi lapen ongdung Ward Commissioner lapen BJP along man kedo atum chetongdun. Aluhi sarpo KAAC CEM Tuliram Ronghang pen kethanpon ke non aphong BJP sorkar dothulote Orunodoi scheme komatsi kelongle ma puthot pipon thupo. Kedukdet arat aphan achiklo jonvang 3000 piponji. College charlibom atum aphan pocket money piponji lapen college, university kacharli so-arlo atum aphan akejoi pen scooty piponji pusi Binapani right wing lapen Binapani left wing polling station arat athengno thanpon. Pini bangso vote kerek amei along Congress asong pen bang ingkoi sose atum BJP along chepa-okdun. Lapen Congress atum ason ason nangchechak tahai, bonta non amat ke BJP si sorkar do. Lasi Congress atum alamchak ke lam kejoilo. Ajat non BJP si nangklempipo pusi pherangke angno thanpon. ছাৰৰ ওচৰত হেৰি, বাৰ্তা ল'বলৈ অনুৰোধ কৰিছোঁ। কি guarantee দিব? চৰকাৰে নাই, তেওঁলোকৰ চৰকাৰ নহ'ব, কি দিব পাৰে? এইটো মিছা গেৰাণ্টি তেওঁলোকে দিছে। কাৰণ চৰকাৰ থাকিলেই গেৰাণ্টি দিব পাৰে। আমাৰতো নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া নেতৃত্বত ভাৰতীয় জনতা পাৰ্টীৰ চৰকাৰ আছে কেন্দ্ৰীয়। কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মোৰ নেতৃত্বত এতিয়া 1.5 বছৰ আছে আৰু। গতিকে আমি গেৰাণ্টি দিব পাৰোঁ, তেওঁলোকে কি গেৰাণ্টি দিব এইটোত? যে আঁচনি দিম বোলে তেওঁলোকে প্ৰতিশ্ৰুতি দিব পাৰে নেকি? তেওঁ চৰকাৰ নাই। চৰকাৰে যিকোনো উন্নয়নমূলক কামবিলাকত চৰকাৰে পূৰণ কৰিব। তেওঁলোকৰ চৰকাৰ নাথাকাকৈ কেনেকৈ তেওঁলোকৰ ৰাইজৰ ওচৰত প্ৰতিশ্ৰুতি দিব পাৰে? ছাৰ, আপুনি কিমান আশা আছে যে কিমান পাৰ্চেণ্ট পাব বুলি? এইটো পলিং ষ্টেচন মোৰ মতে 95% পাব ইয়াতে। Diphu pen Debram Kathar, 365 News, India. এই বিধানসভা ইলেকশ্যনত To, lasi pini dak Hamren homosti. Kilik nangtebok ong suluk sodak atomon nangkejap ahir ingtang ong ajoine niphai 22 arni, arni kangsam porphai 2 apor malom Hamren constituency along Congress party atum amethang aparty aposter ketarbom ahut BJP aparty along agunda atum katengkhengdun ajoine Rupsing Tisso ahir ingtangrak pen areng anghok sonanglo. Bangso ajoine West Karbi Anglong District Congress Committee lamjai sarpo Rensing Bey pen kaningjepon ke Karbi Anglong Autonomous Council CEM Tuliram Ronghang along ke gunda chibi pleng pensi political kepathu-i lapen BJP aparty atum kerem kachechini ajoine si Congress aparty atum aphan kekhamkhedun pen areng ahu pasodun. Lapen BJP party kacheplang amo kevangve aputhak sodak pen pinrempon. মানে তাতে বিজেপিৰ কিছুমান লিডাৰ বিলাক আহিখিনি তাৰ মানুহকেইটা লৈ আনিখিনি তাতে আমাৰবিলাক কাৰণে কৈছিলে, আপোনাৰবিলাক পোষ্টাৰ লগোৱাটো মানে উতৰাই দিবৰ কাৰণে কৈছিলে। কিন্তু আমাৰবিলাক যদি আমাৰবিলাক লিগেল কৰিছিলে, যদি আনলফুল আমাৰবিলাক যদি কৰিছিলে, বেনাৰটো কাৰোবাৰ ঘৰ যদি আমাৰ উইদাউট পাৰ্মিশ্যন যদি আমাৰবিলাক লগাইছে, যদি আমাৰবিলাক এইটো বেনাৰটো আমাৰবিলাক উঠাই কিনি লৈ যাম। বিজেপিৰ মানুহখিনি হতাশাত ভুগিছে। তেওঁলোকে পৰাজয়টো একেবাৰে নিশ্চিত হিচাপে তেওঁলোকে ধৰি লৈছে আৰু সেইকাৰণে তেওঁলোকৰ পৰাজয়ে তেওঁলোকৰ মনবিলাক, সম্ভাৱ্য যিটো পৰাজয়, সেই পৰাজয়ৰ বাবে তেওঁলোক মানে মতিভ্ৰম হৈছে, মতিভ্ৰম হৈছে। আৰু তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ এনেও গুণ্ডা বাহিনী আছেই। আজি দুই এবছৰ আগতে কেএছএৰ যিটো প্ৰেচিডেণ্ট, কি তেৰণ আছিলে, চেমচন তেৰণ নেকি, তেওঁকতো তেওঁ ভাবুকি টেলিফোনতে কৈ পেলাই, টেলিফোন কৰি টেলিফোনতে কৈছিলে, "তুমি ঘৰত নাথাকিবা, মোৰ মানুহ যাব, আজি তোমাক পিটিব, তোমাক আজি মই পিটিম", এই এনেধৰণৰ। গতিকে তেওঁলোকৰতো এনে পাৰ্মানেণ্ট গুণ্ডা বাহিনী আছে। তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াৰ লগত মানে পাৰ্মানেণ্ট গুণ্ডা বাহিনী আছে। আৰু যোৱাকালিৰ যিটো ঘটনা, যোৱাকালিৰ ঘটনাটো যিটো পোষ্টাৰিং আমাৰ কংগ্ৰেছ দলৰ কৰ্মীসকলে পোষ্টাৰিং কৰিবলৈ গৈছিলে, দোকানখনৰ যিটো মালিক, দোকানখনৰ মালিকক তেওঁ সোধা হৈছিল যে আমি ইয়াত বেনাৰ লগাম নেকি, পোষ্টাৰ লগাম নেকি। তেওঁ লগাব পাৰে বুলি কোৱাৰ পিছতহে সেই পোষ্টাৰ বেনাৰবিলাক লগোৱা হ'ল। কিন্তু বিজেপিৰ গুণ্ডা বাহিনীসকলে তেওঁলোকক মানে শাৰীৰিকভাৱে তেওঁলোকে আক্ৰমণ কৰিলে, খুব মাৰপিট কৰিলে, খুব বেয়া ধৰণে জখম হৈছে। আৰু ইতিমধ্যে আমি থানাত এইটো হেৰি কৰিব, কেছ ৰুজু কৰিছোঁ। আৰু আপোনালোকৰ জৰিয়তে এটা কথা ক'ব বিচাৰিছোঁ, ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ দৃষ্টি আকৰ্ষণ কৰিব বিচাৰিছোঁ। বিজেপি গুণ্ডা বাহিনীসকলে যেনেধৰণে যধে মধে আক্ৰমণ চলাইছে, এই আক্ৰমণত কিন্তু ইলেকশ্যন কমিশ্যনৰ মানুহখিনিয়ে ইয়াত অলপ চকু দিব লাগে আৰু বিহিত ব্যৱস্থা ল'বৰ কাৰণে তেওঁলোক আগবাঢ়ি আহিব লাগে। আপোনালোকে মানে একটা ঘটনা হৈছিলে, মানে Kheroni pen Joyram Kathar, cherap chetodun Dongkamukam pen Kelvin Terang, 365 News, India. আপোনালোকে পোষ্টাৰটো লগাইছে, মানে তাতে কিছুমান Nilip Kalakha ingkoi ra pho MAC constituency keparlo Hirheri Merabheti Panjan kadokave polling station along thi-an chetongpon. Labangso Doctor Numal Momin aphan BJP avote kerek amei along mei chephemphupon. Gopal Ingti alvi sarpo aman pen kachetongdun non kedobom a-candidate Doctor Numal Momin MLA, Pobitro Rongpi Nilip MAC, Proban Tokbi Nilip VDC, Jivan Chandra Pathak ex EM, Daniel Timung alanglitum pen bangso vote kerek amei along lamthe jumisen jumisen jaipon. Lapen MLA Doctor Numal Momin kaningje ke kehailote kamatha mek kedo-olo. Bokajan district jongsi accord ateng kechoklo tangte medical college, engineer kacharli athai kaprek kaprek ta klemponpo puta ningje. Lapen Congress I a-candidate Roton Ingti aphan karbokpon thuke. Aphrang pen kedotang ajakong anta Nilip along pen kedotang ason anta model hospital lapen kaprek ason anta Duarbagori cheponthai puta Roton Ingti aphan lamthe arbokpon. Lapen Nilip MAC Pobitro Rongpi pen lamthe kejai thuke kedamtang apor ahut development ason ason alamthe jaiponsi Doctor Numal Momin aphan vote kehang alamthe jaipon. Lasi patumi Doctor Momin aphan BJP avote kerek asai along ongdung pen chetongpon, mei along ingsamjin pen chekakpon. কিবা MLA জিকিলে কি কি ডেভেলপমেণ্ট আনিব ছাৰ? আমিতো বহুত প্লেন কৰি আছোঁ। আমাৰ সপোন আছে, যদি বোকাজানটো ডিষ্ট্ৰিক্ট হয় PDSৰ ৰেকৰ্ডৰ মতে, তেতিয়াহ'লে আমি এটা মেডিকেল কলেজ ইয়াত বনোৱাৰ সপোন আছে। আৰু এটা ইঞ্জিনিয়াৰিং কলেজৰ কাৰণে অলৰেডি মই এক বছৰ আগতে এপ্লাই কৰি দিলোঁ। এতিয়া পাৰ্চিউ কৰিম, যদি পাওঁ ভাল কথা। আৰু কাৰ্বি আংলঙত যে হ'ল, আমি চেণ্ট্ৰেল ইউনিভাৰ্চিটি এইবাৰ হ'ব, আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট অহাৰ লগে লগে, সেইটো 100% চিয়'ৰ। আৰু লগতে এতিয়া ITI যিখিনি আমাৰ ইনকমপ্লিট হৈ আছে হেৰিয়াজানত, এই বছৰৰ পৰা তাত আমি একাডেমিক ছেছন আৰম্ভ কৰিব গৈছোঁ। আৰু চবতকৈ ডাঙৰ যিটো আটবাৰ, আপোনাৰ ৰাস্তাৰ প্ৰব্লেমটো আছে, সেইটো মই যিখিনি কৰিব পাৰিছোঁ, এতিয়াও বহু ৰাস্তা বনাবলগীয়া আছে। গতিকে মই পাহাৰ অঞ্চলত এইবাৰ ৰাস্তাৰ বেছি গুৰুত্ব দিম আৰু এই অঞ্চলবিলাক যাতে ডেভেলপ হওক আৰু ৰাস্তাৰ যিটো কমিউনিকেশ্যন হয়, আমাৰ ইকনমিটো বহুত ডিষ্টাৰ্ব হ'ব। সেইটো কাৰণে মই তাত এটা দিছোঁ। এডুকেশ্যনটো প্ৰায়ৰিটি থাকিব, because I am একাডেমিচিয়ান, এটা মেডিকেল কলেজৰ এছিষ্টেণ্ট প্ৰফেচাৰ মই এৰি পেলাই আহিছোঁ, গতিকে একাডেমিক ইণ্টাৰেষ্টটো মোৰ আছে। গতিকে যিমান পাৰোঁ একাডেমিক ইনষ্টিটিউট ল'বলৈ। যোৱাবাৰ মই 5 বছৰ এটা ছায়েন্স কলেজ আনিলোঁ, এটা গভৰ্ণমেণ্ট কলেজ, কাৰ্বি আংলঙৰ ছেকেণ্ড গভৰ্ণমেণ্ট কলেজটো মোৰ সমষ্টিত আনিছোঁ। গতিকে একাডেমিক ইণ্টাৰেষ্টটো মোৰ আছে। ছয়খন higher secondary school আছে, তাৰে চাৰিটা central higher secondary school. তো গতিকে এইবাৰ তাতকৈ বেছি মই আৰু একাডেমিক লাইনত কাম কৰিম বুলি ভাবিছোঁ। আৰু এগ্ৰ' বেছ, কাৰ্বি আংলঙত প্ৰচুৰ সম্ভাৱনা আছে এগ্ৰিকালচাৰৰ ওপৰত, তাৰ ওপৰত আমি গুৰুত্ব দিম, যাতে আমাৰ কৃষকসকলে খুব সুবিধা পায়। এইবাৰ মই 150 বৰিং, যিটো কাৰেণ্টৰ আৰু চ'লাৰো আছে, দিছোঁ। আৰু ইতিমধ্যে বৰিং আৰম্ভ হৈছে। আমাৰ এইবাৰ খেতি মই চেংচন দিয়া বৰিঙৰে পানীৰে খেতি কৰিব পাৰিব। Neli pen Moses Teron, 365 News, India. Niphai 23 arni lakha 17 Socheng Dhenta constituency angkang arlo Rongmongve havar along APHLC asong atum lakha 18 Howraghat MLA kilik aphan vote kerek amei padopon. Bangso amei along akehai Mensing Phangcho ahin pen mei chariponsi mesen pen mei pachunpon. Lakha 18 Howraghat MLA kilik aphan APHLC asong pen kachetoidun candidate Suren Kramsa mei along kejaipon ateng ke non kevangji Assam Assembly election kachepate along jongsi haidundet pulote Socheng Dhenta constituency angkang arlo kedam kevang atovar pen chenglok eco sensitive zone heihui akesung anta kepajokji aphan bor-iponvekji puta rat angno chechakpon. Rongmongve pen Dilip Tokbi, 365 News, India. Chokihola IB adunghet along tekok tiki osomar atum aphan se kelang aseke pangchengponbomlo. Nipho apharman Samagra Shiksha Abhiyan asong atum pen selangponbomlo. Pinpur ponme Nilip Kalakha 25 MAC constituency keparlo Samagra Shiksha Abhiyan atum pen prekjam prekjam akeso tekok tiki osomar atum aphan se kelang aseke dengponbomlo. Lasi alanglitum pen nangkepachinidun ateng ke majok ahem osomar atum le do sita akejoi pen selangpon longji puta nangpachinidun. Labangso program kevan ke Nilip arat aphansi panongsi vanlo. Dr. Archinta Saikia, physiotherapist, Rina Gogoi, research person, Noren Tokbi, research person, Borsing Ingti, assistant research person, alanglitum pensi patirpiponbomsi lapuson apor ahut sitame penang an atum aphan selangpon longlo puta alanglitum pen namthe nangpachinidunthu. Patumi pherangke atum pen kahumri dam ahut mesen pen labangso asai pachunponbomlo. Ladak Nilip block along IB ARP, nelitum Nilip block mission office pen nelitum chepatirpipon pen pini ladak Nipho therapeutic service nelitum kebipon pini nini an kechok-iklo. Nelitum along nangchetongdun la neli, alangli Dr. Sinto Saikia, alangli vang pen, alang penang an exercise abang alangli la parents, guardian atum aphan alangli penang an than tekanglo, lasi nelitum Nipho an pachokji pusi nelitum mathaponlo, pini pen nini lo, lasi lahenlo. Nini pen an ke tangte keso kechelang ke, ini ke bang an amonit vangtang lo? Nelitum atumi an nelitum bang 8 an lason nelitum thanpon longlo. Nelitum kahelo angtang an, la Nilip block angkang an nelitum pavang labi aphansi bor-ilo, bonsitame la kedam kevang kasiksak ajok, akehelo atum bang penang an atum bang van un-edetlo, gari kasiksak ajok. La tebok terai an ke nelitum atumi pen pini bang nelitum an bang ke nelitum ladak van-iklo. Ante nangtum dak pen along kaprek non lason tha program kebi deng aphan? Nelitum ke la block level le ma le, block tin sitame dolo, Rongmongve dopo, nane Bokajan block doji, halatum ta Bokajan block along ta kaprek dopo, nelitum la Nilip angkang an ke nelitum ladaksi kebi-iklo. Center lo dah lo dei. Center. Nilip pen Moses Teron, 365 News, India. Niphai 23 arni porphai 10 malom pen pangchengpon along mei kacharipon Korkanthi Mondol meiphu Doloi Ingti pensi bangso amei charipon. Lapen aluhi aman pen kachetongdun KAAC CEM Tuliram Ronghang, MP Horen Sing Bey, KAAC EM Raju Tisso, Lunsing Teron lapen non kevangji MLA kilik along BJP asong pen kachetoidun lakha 19 LA pen Bidya Sing Engleng lapen lakha 18 LA pen Dorsing Ronghang lapen te penang an man pen kedo atum chetongdun. Lapen Langlokso arat atum pen KAAC CEM Tuliram Ronghang aphan pinpur alo pajirpon. Lapen non bangso election jutdetlo pulote isi pen isi kedam atovar pen danglok network tower heihui along esomponpo pusi CEM pen Langlokso havar arat atum aphan chak tekang. Lapen te kaprek kaprek asong pen APHLC, ASDC, Congress, CPIML asong atum pen bang 100 sose bangphu bangphi atum BJP along chepa-okdun. Langhin pen Indrajit Rongphar lapen Samelangso pen Mizoram Hanse, 365 News, India. Nanglitum aphan antin bangphutin aphan neli ahin pen kurvangthu pi-iklo. Don atum rap atum, ake-ong alam itum thanpon hai avelo. Hemprek tame itum BJP pen hangponbomlo. Himanta Biswa Sarma ta nisi nomination ke-file arni tame ningje tekanglo. Non ephong lo chetok doji. So lo chetok along abangke Hemprek pachunpon aphan tame angdeng piponpo. Pu abang ningje daklo don atum. Nangli rijat tha. Don nanglitum MOU along kepachunpon un-e dolang, MOS tame itum chepachunpon pame un-elang. Lasi neli haidet aphi nangtum jakong orang, nangtum hirjume pen haidetlo tangte, labangso angdeng do-an tame pachunpon pame aphan neli hadak Delhi arong, Guwahati arongsopi along neli lam chedan pen, neli bidi sore pen chedandun pen, neli pachun pame aphan jakong orang neli pidunpo. Ema apor ateng pen alanglitum ning matha pen kachikirla thek. Lapen chikirla thekvek nangji. Langlokso havar dak bervarpik, lasi neli aphrang dak pulo Tarapung an tame pachetokji aphan pulo, non Tarapung ta chetok-etlo, dak tovar neli si kilometer 6 neli kipisi sand gravel atovar non tang-etlo, lapen ke dak isi isi pen sai angdeng keklemponji aphan election jutdet te Bidya Sing Engleng lapen ke Dorsing Ronghang pen vang pen, banghini a-MLA vang pen lapen MP akhei vang pen dak isi isi pen kachingthur asai angdeng kedengponji aphan nelitum klemponpo. Niphai 23 arni, arni kangsam porphai 1 apor Japralangso Nehru Pachoklam along KSA, SYC, SYJ, KAWJF, HPYA, UKAWA, CCU, Ex-UPDS Welfare Society, JSCA, KFA, KSYC lapen prekjam asong atum cherap chetodunsi Roton Ingti aphan kangthum karni amei pedo. Labangso amei kacharipon Simeon Rongphar lapen mei kepha alamthe kejaipon Laichan Engleng, alohi sarpo aman pen kachetongdun Anirudh Singh, AICC chunbang in-charge Assam lapen MLA Nawaz Khan, AICC chunbang Roton Ingti, Congress candidate Satra Teron, KADC kongchunbang pen chenglok kethe kiding atum chetongdun pen mei along ardi pidun. Bangso amei along lamthe kachethanpon lake Dr. Numal Momin aphan paremnon, Karbi khei kangthim aman chevarinon. Patumi amei along kedo-an asong ta Congress pen kachetoidun a-candidate Roton Ingti aphan pahaivek lonang pusi seme dengpon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe, 365 News, India. Penang an atum ilitum aphan pu tahai, Karbi kachingrum puke communal pu tahai. Sita ilitum pangthek sinang. Ilitum si communal ma, kaprek atum ilitum aphan kaprek kaprek akhei pen nangkapachelang silet alamthe itum aphan nangkebor-i ma, laso alamthe itum chinisi me. Bokajan to kedamtang 2016 aningkan election dolo, MLA election. Dak akehai Dr. Numal Momin MLA a-candidate nangcholo, laso ahut a-issue kevang BJP atum. Communal isi Karbi lapen non-Karbi. Karbi আৰু non-Karbi মাজত আমাৰ শান্তি আৰু আমাৰ সমপ্ৰীতি আৰু আমি শান্তিভাৱে ইয়াত বসবাস কৰি আছিলে। যি কাৰ্বি আৰু নন কাৰ্বি আমি মিলি জুলি পেলাই যিকোনো কামতো আমি কাৰ্বি কথা কোৱা নাই, নন কাৰ্বি কথা শব্দই ওলা নাই। আমি যি কামেই হওক, আমি একেলগে আগবাঢ়িব বিচাৰিছিল। কিন্তু ডক্টৰ নোমল মমিনে নিৰ্বাচনত প্ৰচাৰ কৰাৰ আৰম্ভণিতে তেওঁ কৈছে, কাৰ্বিসকলৰ প্ৰতি তেওঁ গালি দিবলৈ আৰম্ভ কৰিছে, যাৰ ফলত আমি আজি নন কাৰ্বি গাঁৱত বা অন্য এটা আদিবাসী গাঁৱত, অন্য এটা মানটাই গাঁৱত, অন্য এটা ৰেংমা গাঁৱত যদি যায়, আমাক এটা সন্দেহ থাকে। ঠিক তেনেধৰণে অন্য এটা জাতিত যদি কাৰ্বি গাঁৱত যায়, এটা সন্দেহ থাকে যে আমি কি হ'ব, কিবা এটা ক'ব নেকি, কিবা এটা সন্দেহ থাকে, কিবা এটা আমাক মাৰিব নেকি, বেয়া কথা ক'ব নেকি। কিয় আমাৰ মনত, কিয় আমাৰ মাজত এইটো সোমাই দিছে যে আমি কাৰ্বি আৰু নন কাৰ্বি মাজত, আমাৰ মাজত বিভাজন কৰিলে, আমি সেইকাৰণে আমি দুখ কৰিছোঁ। Laso alam Pini abirta lapu-an si kangton-iklo, arni keme kardom.